Hello guys, bab bei ma bon lok, te tumi jiune IA pass, BA pass, pass gurinei uri saguri tobor, saguri no por. Otoso tomattun muro muri age, jaga age. Te hile no tene ei je so, tumi idikke guri hola bagan goro. Hola bagano sere sere aro nanan jador phol gaj lagode. Te sauri golle maje hoi tenga pa peba. Te tumi judi ecche judi idikken judi ekkan bor hola bagan guri parle, tahole tumi mas noi, sapta sapta tenga peba. Te so, ei hola bagananot olode iyot hajar hajar hola gaj agon de. Te beye beye bang no onei, beye beye maramari no gurinei, ebo song ama ei tin Parbotto jelat jodokkani jaga age, ja age. Te beye beye bang no onei, beye beye maramari no onei, se jagani judi ami idikke guri hola bagan guri de oi, tahole ami arthik bhabeyo sochchol obong, ama jaganiyo ami dole ragei paribong de. Te ami judi, ami hoyek bagoni oi, ami maramari gurinei sej odi oi, te ama jagani odur bobissot, odur bobissote ama jagani ekkanayo thedo noi. Hittey ami hahi gurinei, ami sej onei, jekkene hinadi amattun bol humi jeboi, sekkene, tumi do hobor po. Te hinadi tarar aro jut obode. Te je harottun manjore julum no gurinei uri, jattun je jaga age, jattoman age, mono ugure ok, sodorot ok, je jagat odo sat, tumi idikke guri hola bagan goro. Ei je so, gaj bane hola sora obab nei. Te ei je so, ei je so hola sora. Te hola sora elem elem, ontoto nei hole iggo hola sora. Bottomane nei hole 100 tole nei, 100 tengar tole nei, hono hola sora nei. Sibe ekkani hok, 10kani hok, he. Te ecche ami beye beye siyeni no guri guri bekkune bang no onei oi, bekkune bekkunore sohojogita gurinei guri ami judi idikke guri judi ama ei jagani judi hamot lagede oi, te ami ekdige jaganiyo ragei paribong, te amar hinadi ottoboyo ebo. Te ei so bana ei hola gaj noi. Hola bagano sere sere ye hoi ajo agon so. Hoi dola docchon se. Ei so, ei so, ei so. Te bab bei ma bon lok, te ei hola bagano sere sere aro tumi ei nanan babodor phol gaj, guyeng gaj, hattol gaj, hondal gaj, tarpor nanan dhoronor phol gaj tumi lagei pariba. Ecche ami judi ama beye beye hahi gurinei jagani hinadi jaroi thebo jiyeni age, te siyeni hinadi ek dagi ene hobak iyen haj jaga, ubot umuk tulogoi, sumuk tulogoi. Te si, ami ecche sikke gotte gotte ami hinadi darbanga hangara dokke oi jelloi de. Te amattun ecche jaga thenei theyo nei para, ecche bei thenei theyo nei dedok. Hittey ecche ekkan adamot jele hinadi ei manuchchore soge sok ragan, huttun elo, hi elo nahi. Te ecche judi usidikke ye elem alem, bekkune jinodonne usikke ye. Ahi, hoi hono hissu hon pede batte ecche, noi bebsayi. Te ami do hinadi ikko January dar. Ikko taratte iye oye, dol oye. Te siyeni no gurinei bab bei ma bon lok, tomai do ekkan ajjur guri hujuli thelode. Ecche je jagani age, ei je so. Idikken guri ami bekkunore bege bol dinedi hola bagan guri pari. Te idikke guri bagan gorle bana hola bagan hongotte siyen noi. Tumi nanan babodor bagan guri pelo. Te hola baganan sobche gome olode iyen olpo somoye te phol de. 12 maje, 13 maje ba ek bojoro bidire hola sora ejon. Te ami sigun jadi madi biji parir, te jadi madi ami pholon no per. Te senotte ecche ami beye beye siyeni no gurinei, harore rije ricche no gurinei, amar je jagani age, siyenire ami hamot lagei. Ekdige amar tenga boiyo ejebogoi, ar onnodige olode amar jaganiyo amar bolobot thei jebogoi. Hitte ecche ami di tin bhag olong. Uni oi je jagani age, siyeni eteyo dore habi nw parer, uteyo habi nw parer. Te moddhettun utara ene, te etarayo hono atton, utarayo hono atton. Bohut guri nejelakkoi. Te lappan haror, lappan amar nw or, bap lok, bei lok. Hutiyan je je amattun otte. Te ecche je jagani age, siyeni judi ami judi edokken guri judi bol didi gurine guri bagan guri paride oi, bekkunotte dol obo de. Te mo hoda honar moddhe judi hono bul truti ole tumi homa soge dekko. Te ecche jodek din jar, sedok ami Darbanga hara dokke or. Hitte amattun bol homer. Ami beye beye serbo paccho bhag one oi. Ami mermara guri guri. Ami humi jelloi. Te ek dagi hodok hoi personottun amattun ikkunu bej olakkoi. Te ecche je hono hitte jelayo ami hina hoide bek atte atte guri aji jelloi. Senotte bap-bei ma-bon lok, bei lok, toma idu ekkan hujuli thebo de. Ei jagani tumi iye no gurinei bekkune bol di gune guri jaga age. Ebo song ami dole balodur uje jei paribong de. Te thik age, bekkune gom thakko. Te video bo judi gom lagile ekkena like, comment, share gojjo ai de. Te thik age, bekkune gom thakko. Hoda moddhe judi hono bul truti thele siyeni tumi homa soge dekko. Bekkunore ju ju, bap-bei ma-bon lok ju ju.